Have you decided what you're gonna do with the sea cucumber for tomorrow? I can find like along the way Local too. inspiration. Yeah. I don't know what I'm gonna do, to be honest with you. Yeah. Thai Bib CSR project is something really special, and you can see that in how the community is working with the program. I think only exists in right here where we are. Yeah, I'm excited to see it and to witness it. Like totally different in my mind, you know. When I got here, it's like 100% local. I was expecting Krabi to be relaxing and Yeah. something different than Bangkok, and it absolutely has been that, but it's also been more tranquil. สวัสดีครับผมนายสำราญระเด่นหรือชื่อเล่นว่าบางยานเป็นกำนันตำบลเกาะศรีบัวยาครับผมเป็นกำนันมาประมาณ13 ปีครับผม กำนันครับปกติที่ชุมชนเกาะปูอย่างเงี้ยครับมันมีมานานเนี่ยครับ ก็ประมาณสัก200 ปีโดยประมาณนะครับส่วนใหญ่ก็ล่องเรือมา ครับ ผมว่าประมาณสิงคโปร์หรือว่ามาเลเซียเนี่ยมีจีนพ้นทะเลด้วย แต่ว่าพอหลังๆเข้าเนี่ยก็เริ่มจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาก็จากลูกเรียนมีโรงเรียนขึ้น เริ่มมีโรงเรียนขึ้นบนเกาะตรงนี้ I never knew anything about it, but it's beautiful here. มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องปลิงทะเลครับผมยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วปลิงทะเลมีที่เมืองไทยด้วยซ้ำ เมื่อก่อนนี้เราหาจากธรรมชาติทั้งหมด ของอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม ครับ ถ้าเราเอาขึ้นเยอะๆมันก็จะน้อยลงทุกวันเนี่ยเราก็เลยคิดวิธีว่าทำยังไง จากการล่าเนี่ยเป็นการเลี้ยงได้ไหมทำยังไงให้ทรัพยากรพวกนี้น่ะมันยั่งยืนเนี่ย This area is belong to almost 30 people who live in this community and Thai Bib support พี่ผมใส่ชูชีพไปลอยเล่นมันจะมีตัวอะไรมันกัดผมไหมอ่ะลงไปลอยเล่นกันได้ You going in? If you're going, I'll go. โอเคแค่ Let's do it. Way that it feels, it's not the way that it tastes. The skin of it is tough, like elephant skin or something like that. เมื่อก่อนนี้เรามีอยู่คอกเดียว ตอนนี้เราขยายเป็น4 คอก แต่จริงๆแล้วเราเคยเลี้ยงมาครั้งหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ย แต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ พอมาอีกสักพักเนี่ยปลิงมันเริ่มหายากเข้าอีกเลยคิดว่ายังไงก็ต้องน่าจะเลี้ยงให้ได้ ถ้าเราเลี้ยงไม่ได้เนี่ยมันลำบากในข้างหน้าในอนาคตที่เราจะทำ This is delicious. The texture of it is really interesting. It's like bouncy. I've cooked different types of ingredients from all over Thailand, and I've never cooked sea cucumber before. Is there any advice that you can give me about how to cook it? I don't know what to do. ต้มก่อนต้มแล้วก็ขูดเอาหินปูนออกเหมือนที่ว่าเอาหินปูนออกเรียบร้อยแล้วก็ถึงต้มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยมาปรุงพอเอาผิวออกปั๊บก็ดูแล้วว่าตัวมันเนี่ยนุ่มแล้วสุกดีแล้วเราก็นุ่มด้วยต้องนุ่มด้วย What texture should it be? Like almost gelatinous, or should it be a little more firm? ก็ใครก็อยากน่าจะเป็นคล้ายๆเจลาตินแบบเด้งๆแต่ว่าเรามีวิธีไหมล่ะทำได้ไหมแต่ถ้าคุณมีความสามารถที่ทำให้มันเด้งๆได้เนี่ยใช่มันก็ดีอ่ะผมว่ามันจะดีกว่าเดิมอ่ะถ้าทำเด้งๆได้อ่ะ Oh very difficult Okay it's our challenge actually and this มะยม you know มะยม right Yes. I like this one. เฮ้ย Yeah, sour and slightly bitter. เปรี้ยวอ่ะจ๊ะเปรี้ยวเนาะ Chabia mak mak. I hope we got something back for our fishing and then we can use the ingredient inside our recipe as well Hopefully they like the food that we make for them tomorrow, because their Me food is too. so delicious. I want them to enjoy what we do. I'm going to buy some ingredients here. I'm gonna gamble on this one. It look like the แกงส้ม right Is it? It's a local ซีอิ๊วขาว Local what? local sweet soy sauce and the normal soy sauce Cool. I'm gonna borrow a little bit of this, maybe Sure, a little bit of of that. course. We got enough, right? You gotta make sure you get those firm cucumbers. You want the firmest, crispy cucumbers you can find. อันนี้ปลากูเราอะครับปลาอะไร I got that. I'm putting that in my chowder. ว้าว Maybe I Okay. need another one of these. He
he goes fishing almost every day, right? That's pretty much what he does. ก็ไม่ทุกวันเขาจะดูว่าวันนี้น่ะเหมาะสมไหมถ้าเรียกภาษาบ้านเราว่าดูเป็นน้ำอ่ะคำว่าน้ำนี่คือดูว่ากี่ค่ำ แล้ววันนี้ดีไหมครับวันนี้โอเค วันนี้ได้อยู่ โอเค วันนี้จะพอได้อยู่ As I've been in Thailand, I've only gone fishing like twice, and I've been unsuccessful so far. But I love fishing. It's something about being on the water and not really knowing if you're going to catch anything or not. It's part of the fun. First fish in Thailand. ได้อุ้ย Nice. โอ้ยมันต้องจับยังไงนะมันจับอยู่ง่ายอยู่ For me, I respect in both fishermen and crabmen and anybody that's working with ingredients, producing them or catching them or harvesting them or whatever they're doing. Sometimes we forget or we lose that actually there's people out here that are working hard to catch these fish, and when you come out here, you have more respect for the product. That's an important part of visiting farms, coming fishing, seeing suppliers. ในฐานะที่เราเป็นชุมชนหนึ่งที่ความสามัคคีและก็ต่อสู้ทุกเรื่องพอรู้จักเกาะโปเนี่ยก็มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาซัพพอร์ตแต่ว่าหน่วยงานหนึ่งที่มาแล้วอยู่นานแล้วก็ได้ผลด้วยหน่วยงานของไทยเวฟเนี่ยครับก็ส่งเจ้าหน้าที่มาเลยก็คือน้องโบนี่แหละจงมาถึงก็น้องโบก็มาดูว่าบริเวณนี้เนี่ยจะต่อยอดอะไรได้บ้างต้องใช้คำว่าต่อยอดเพราะทุกอย่างเราทำหมดแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรพวกนี้แหละครับ ก็เลยมาเป็น คอกปลิง It's just a fun trip นะ I had fun fishing too. It's more Cool. fish than I've ever caught in Yeah. Thailand. Yeah. But it's good that I can get a squid. We call that squid, right? Yeah. Oh, cuttlefish. It's squid. Squid. I've got this fish stock going over here, then I'm gonna get the tomatoes and the onions going for the base of the chowder. And then I've got to get these sea cucumbers cooked a little bit more too. Actually, I like the texture when it's a little bit more cooked, so it's a little bit more gelatinous and melts in your mouth. Oh yeah. Feel it? It's quite soft. This one is perfect. You can see how it bounces like that. And then compare it to say like, Yeah. see what I'm talking about? Okay, I know what you guys are talking about. This chowder, it's actually like a tomato base. Basically, it's like kopu stew. So whatever we have available, that's what we're gonna put into the chowder. So we're doing a sea cucumber salad with cucumber, then kind of sour mango and whatever else we have lying around. And then for the last one, I'm doing kind of a mian kam, and that's gonna be more cooked or the less cooked sea cucumber with jicama. That's where the mayom is gonna go also. We picked these up from the garden outside. Here, try this. One bite. Mayom is quite good. Yeah, the mayom really brings it up, huh? What are you making first? I get marinade sauce for a sea cucumber. Wanna try? Yeah. Very spicy. It's Nice. good, right? Yeah, it's perfect. You think I put a bit more salt? It's I would better? do a little salt. I try to do like sea cucumber in Gaurlet style. You know Gaurlet, right? The marinade Southern curry. Fry the kaffir lamb leaf. Stir fry like sea cucumber and squid in kapi sauce. Try to keep like local flavor a bit. Put in my style as well. Yeah. Actually, this recipe I never do before. I know. My character is Chinese technique, particular technique, just add like this, stir fry like that. We prepare like salt egg yolk for making the sauce for stir fry noodles. Old style Chinese, like stir fry with the flat noodles and with that we caught today, and then like add a little bit herbs and spice. That's it. ของโอมันเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่เค็มแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนปลิงผัดกะปิ อันนี้เป็นปลิงกอและกินกับโรตีนะครับแล้วก็อาจารย์ So what we got is a cucumber salad, so it's regular cucumber and also sea cucumber. And then this one is kind of a mian kam. The way to eat it is just take one spoon of that and put it in the leaf and then eat it in one bite. We even used your flour here. I hope that's okay. And then this one is what we call a chowder, kind of a seafood stew. โอเคเป็นจอยครับอันนี้จริงๆก็เป็นเหมือนไก่กอแล้วเลยครับก็คือกินแบบเหมือนตัดเป็นชิ้นอย่างเงี้ยครับกินได้ไหมพี่ แปลกดีครับผม แรกดี
They say it's a bit strange but it's okay Yes, I'm sure. กำลังกินได้นะครับกำลังกินได้นะครับ ผมว่าอร่อยนะ All we came here to do is to try to give back a little bit to what you guys taught us and having us out here, and we appreciate everything that you've done and showing us about the sea cucumbers. เขาต้องการจะเคารพแบบวัตถุดิบที่เหมือนพวกบางทำขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ออกมาเป็นแบบจานแบบนี้ครับเพราะงั้นก็กินให้อร่อยนะครับ It really is about this project, and it's not only here, but it's multiple different regions and how much support that they're giving. It also makes me think more about the next generation, the future, like how many opportunities are available now that weren't available before for the younger generation.